Hello guys, oho. Diri na silupin tam gagamit. Diri na. Kanan trapal na ini yung paksi. No choice. No choice na kami. Okay na la, may nakita na kuan, partner na trapal na orange, kay paknit niya. O, silupin man gihap ini ha, ay kamdam arte. Kay waray, nag-ubusan na talaga hin plastic ha downtown. Waray na kami hin mahihimo, kundi para-paraan na la, kay diri makakaapit an mga junakis. Ambot kay ano nga di man nabibilngan it na pagtaga-plastic nga orange, ano, waray na baligya? Waray na color ha factory? Timing na talaga ini nga an paghimo pom-poms kay waray gud talaga pa puro plastic. Waray ngani, kay nagpakiana na kagab-i. Waray ngani liwat tinfoil. Tinfoil unta adto nga orange pa. Foil, it ngani nga foil ba? Pan-pom-poms. Ini para makakuan ka, ano, ano aton ini. Ini na la hiya kanan trapal, orange man gihapon. Kailangan diri la ini nimo pagkinuanon ngadto, kay bangin ini magkagugusi. Silupin? Mapalit na liwat kita, adin libre trapal. Ano ini, pwede naman na dayon ini. Waray ngani. Kay damo ngani nahikagamit, nahikapalit. Damo it nahikakuan. Amo na la ini it aton, guys, kay naglibot na kami ha downtown. Waray talaga pakuan-kuan ngadto na mga orange nga plastic. Kita adto la nga mga plastic, iba-iba nga color. An orange na talaga an kuan, waray na talaga, not available na kay siguro wa gin kadamo yana an manggaramitay. Waray man iba, an akon nga nato plano, kuan na la ta, an papel de Hapon. Oy, kuan na ni Mike, kay laba. Ibara, ano, diri na ko kinu. Dadong. Aton tatahion an garter ngan ginsukol ito syempre han kamot hit aton anak nga nasul-ot. Mano-mano la it at tirada, mga kasangkay, yana nga panahon kay waray choice. Okay, tim anak, kay tim at kuan, braso. Ngan syempre, man-utod-utod na kita hini, mga kasangkay, hini nga trapal nga aton baga ginlimpyuhan kay kailangan man gihap ito niya limpyuhan kay matapo-tapo ito. So, amo na ito, ginsusukol-sukol ta na ito, mga kasangkay, ngan utod-utodon ta para aton ito hiya mahimo na. Mapuri man hin baga magsinalig na la kita silupin kay waray man talaga mapapalitan, amo na la ito trapal, at least pwede man gihapon hiya mahimo. So, adi na, mga sangkay, it aton ganap yana. Ngan kailangan ito naton, mga kasangkay, damoon pag-utod-utod kay diri la ito kay duha, kundi upat talaga ito hiya nga pompoms. Duha tiil ngan duha gihapon ito hiya kamot. Adi na an aton pompoms. Para ini hiya dinhi. Sugad. Maaram ba kamo, guys? Nga ini nga akon ginhimo, diri niya silupin. Kun iyo papansinon, oh. Usa ini hiya nga trapal. An trapal, di ba may trapal na orange ngan blue? Ini hiya an orange ha igbaw. An orange ini hiya, gintanggal na padis. Kay an orange hiya na nga silupin, di ak maaram kun nawara, naubos or kuan na ba an ubos-ubos na siguro yana, tungod gud man sige entrance. Amo siguro nga baga waray na. Kay kami yana nga nanginginahanglan hin orange nga silupin or plastic, nagkukuri. Okay la sana an iba nga mga kuan, iba nga color kay damo it stock. Pero an orange, ginlibot na talaga namon ha downtown. Na, di ba? Amo ini it paghimo. Pero ini, so, dinhi ka, kuan na, ginkakat ko pa ito. Para medyo kuman pa ba hiya, mao pa hiya kitaon kay mabuskad pa. Guguntingon ta ini dinhi. Kay maupay kasi iton, kuan na, nasugad, mao pa hiya kitaon. Yan, syempre, guys, ako na ito hiya gintahi, ma'am. So, ganun. Gintahi ko ito hiya. Kay ikaw na la ito, para-paraan mo ito kung papaano himuon talaga iton pompoms. Pompoms ini hiya, pero diri ha kamot igagamit o ibubutang. Dida ini hiya dinhi. Ngan didi hit tuhod. So, damo talaga dapat amon himuon. So, nagtawo yana, mga kabataan, naghahagilak talaga hin mga kuan, color coding man ito ra, orange, green, ay, may yellow ata, tapos di ako maaram kung may blue, basta iba-iba kada, ano, may team-team ba, ma'am, kamot entrance. Amo talaga ini parents, waray man kita igparalit. Bisan man kita sidngon may paralit naton, kay di man gud sugad kakamahalan, ano, an kuan, mga items, kay makuri yana ha gilapon. Damo duro it naghahagilap yana, tapos may nagbabaligya ngadi, an usa ka sugad hini, 30 pesos. So, para ha akon, makaka-save na liwat ako. Kay kumbaga, diri man liwat hiya halata, nasako. O, kita, di ba? Diri halata. Diri halata. Kay pag kuan ko na asawa, didto hiya trabahoan, may-ada man nira siguro, waray nagamita nga pwede niya tanggalon. Pero diri niya an bug-os ako, ano, kay kinahanglan la man namon as an orange. An orange niya gintanggal. So, Ano pa ba? Kay bisan magbiniling ka ngadi, bug-os didi ha amon barangay. Waray. Ha downtown, nagpinanmiling na kami. Waray gihapon. Puro pasahe la, di ba? So, amo na la ini, guys, it at kuan, ano, para mas maupay hiya kitaon, ato na la ini hiya or stylean pa. Para kahit papaano, di naman masyadong mabaya it itsura. Pero usa para ha akon, ano pa man ini nga ginhimo? Sapat na ini. Kahusay daw ini. Mahusay na hiya, huy, oo. Mahusay pa hiya nga pungpong. So, see? Pagsul-ot nimo, kailangan la hinayon. Diri man niya pwede kuanon kay syempre, gamit na ini hiya nga sako. So, pag kuan-kuanon na hiya, mapupok, kun parang mga kuan na ma, kumbaga dunot, di ba? Dunot. Kuan ba, nga madali na la hiya mapuknit. Madali na la hiya magisi, kitaa daw, guys. So, oh, madali na la. So, kailangan hirutan ini tak anak. Kay, para kahit papaano, di, kuan, diri, mag-iha ba hiya gamiton. Kay, kumbaga, pag kuan gamit nira, usa ka adlaw man la. Ito la mismo nga kuan. So, amo ini, mga kasangkay, mangyayari anay ha aton yana. Kay, sus, pastilan. Is daw ano naton yana, kay kun pumalit kami, 35 to, sa takay upat ito ka bug-os. Di, pira, 140. 140 ito nga malagatak. Maupay na la ini yana, kay baga makakalibre ako. An amon la ginpalit an garter. Amo la. Tapos madali na la ini pagkuan. Maaram kamo, mga teknik la ito, mga para sa akon mga kag-anak. Ano nga, kahit papaano, diri kita masyado magastusan. Oo, gud man, ma-effort. Effort talaga ini, spending time, nga tanan ada. Kay diri man la ini it amo tat bubuhaton, bug-os nga adlaw. Mga trabaho naton bilang kag-anak, damo tat mga trabaho, di kita nawawad-an. Kaya insert ini it mga project hin mga anak, nabulig-bulig ka, siyempre supportive parents kita. So, amo ini, ganap na la tat kinabuhi, waray man naton trabaho, ada man la kita balay. Wala. Done! Yay! Tapos na! So, ayan guys, tapos na. Thanks for watching. Bye-bye!